Цӕгат Кавказы федералон зылды раззагдӕр проектты райрӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдта Дзанайты Барис. Ныхас цыд регионы фондз егъау ахсджиаг проектыл. Се хсӕн промышленнон ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕ, туризм ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтӕ. Уыдоны райрӕзтыл бакусгӕйӕ регионты экономикон уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Санкциты рӕстӕг ацы проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг уӕлдай ахсджиаг у. Регионтӕн Уӕрӕсейы хицауад цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ, загъта Александр Новак. Ӕмбырды Дзанайты Барис бӕстонӕй радзырдта республикӕйы цы фондз проекты ӕххӕст кӕнынц, уыдоны тыххӕй. Сӕ иумӕйаг аргъ у 65 миллиард сомы. Фыццаг проект агропромышленнон комплекс. Уый фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн дыргъдон, стӕй дыргътӕн сӕрмагонд ӕвӕрӕнтӕ. Ныридӕгӕн уал республикӕйы сагъд ӕрцыд 678 гектарыл дыргъдӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2024 азмӕ. Агропромышленнон комплекс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн агро-эко-туристон парк «Земля Осетия», зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ уал ын архайынц йӕ проектыл. Дыккаг егъау проект у туристон къабазы райрӕзт. Йӕ фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕрвылазон тематикон парк «Алания парк», зӕгъгӕ, стӕй туристон-рекреацион комплекс «Кахтисар». Ныридӕгӕн ын архайынц йӕ фӕндаггон инфраструктурӕйыл, стӕй электрон тыхы системӕйыл. Ӕртыккаг егъау проект баст у валер-кӕсаджы хӕдзарад парахат кӕнынимӕ. Четвертый прорывной проект – это создание комплекса «Мамисон». По данному проекту имеется ряд поручений президента страны и федерального правительства, определен генеральный подрядчик строительства объектов первого этапа. Необходимо построить две канатные дороги, горнолыжные трассы, комплекс «Сноупарк». В целом планируется реализовать проект в установленные сроки, но ориентируемся на 2024 год. Пятый прорывной проект – это транспортно-логистический комплекс. Включает в себя два подпроекта. Первое – строительство нового аэровокзального комплекса международного аэропорта Владикавказ. Проведены работы по прокладке наружных инженерных сетей, ведется работа по строительству зданий, риски отсутствуют. Все работы ведутся по плану. Реализация проекта планируется завершить в 2022 году.